Нохчийн хелхар аьлча, вайна массарна а чӀогӀа деза хӀума а ду и, мехала хӀума а ду и. Вай дайша лардеш, оцу хелхаран низам лардеш, хӀокху замане хьакхаьчна вай нохчийн хелхар. Вай лардан деза, нисдан деза, тӀейогӀуш тӀаьхьенна а хаза ша хила ма-деззара нисдина, кхетам болуш дӀакховдо деза вай нохчийн хелхар. Нохчийн хелхар бохург хӀун ду аьлча, и вай къоман мотт бу. ХӀинца хӀара вай буьйцуш болу мотт, вай ненан мотт олу кхунах. Ну, хелхар а и вай къоман цхьа мотт бу. Хелхар вайна ма-хаъара, вай хазахетачу метташкахь, цхьа хазахетар хилча, деш ду вай хелхар. Ловзар хуьйли, сиэрам хуьйли, я кхин цхьа той хуьйли, оцу меттехь до и хелхар. ТӀаккха иштта хазахетарчу меттехь вай и хелхар деш хилча, оцу хелхаран низам лардан хаа деза вайна, и лардан а деза вайна, хӀунда аьлча вай вари дайша вайна хьакховдаделла долу нохчийн хелхар оьзда а хилла, хаза а хилла, чулацам болуш а хилла, цундела и вай ненан мотт санна, вай нохчийн хелхар лардан деза. Вай ненан мотт бицбахь, вай нохчийн хелхар а дицлахь, тӀаккха вайн юкъара гӀиллакх-гӀуллакх дӀадалахь, тӀаккха вай къам ду ала йиш хир яц вайн цкъа а. Цундела нохчийн хелхар боху хӀума атта хета мегар дац цхьанна а. Делахь и хелхар мух-муха а дича а, мегар ду бохучун ойланаш нийса ойланаш яц. Оцу нохчийн хелхаран шен низам а хилла, шен гӀиллакхаш а хилла. Коьрта низам хӀун ду аьлча, вай нохчийн хелхар йоӀ, кӀант хьалавогӀуш хилла. Шиъ, кхоъ юкъа а волий хьалавогӀуш ца хилла, и вай гӀиллакх ца хилла, вай нохчийн хелхаран гӀиллакх ца хилла и, я хелхаран низам ца хилла и. Хьалха балла дӀаболуш хенахь, хьалха оцу хьалавогӀуш, юкъавогӀуш къонах хилла. Цул тӀаьхьа цо шайн хелхар дина ваьллачул тӀаьхьа, го баьккхина, жима бухьа а боьхна, ша мила ву баьхкинчарна дӀа а гайтина, цул тӀаьхьа цо йоӀ юкъайогӀуш хилла. Оцу йоӀца цо шимма деш хелхар хилла. И церан хӀинца нахана хезар доцуш, гонахь хезар боцуш, церан шайн вовшийн хилла къамел ду иза, цу шинна бен хуур доцуш, кхетар доцуш. ЙоӀ ког шарш беш хьалайолуш хилла, кӀант ког тухуш хьалавогӀуш хилла. Ша мел тӀах аьлла велахь, мел ша чӀирх аьлла велахь, оцу йоӀах цхьа а тайпа куьг дӀахьакхадалийта йиш ца хилла, жима стаге ша хьалавогӀуш хилла. ХӀунда? Оцу йоӀа сий деш, цуьнан ларам беш. Вай нохчийн хелхар а чӀогӀа хаза хелхар ду, оьшуш хелхар ду, хӀунда аьлча хӀинца вай миччахьа кхечу къаьмнаш юккъе дӀадахча, вай нохчийн мотт ца хууш болу къаьмнаш, вай нохчийн хелхар ша гайта ма-гайта деззара дӀагайтча, царна вай гӀиллакхаш довза, царна вай оьздангалла йовза, царна вай Ӏадаташ довза. Оцу хелхар юккъехь дуккха а дика хӀума далур долуш, чулацам болуш, ша дан ма-деззара дича, шен а, нехан а, баьхкинчеран а, хьош болчеран а чӀогӀа самукъадер долуш, дуккха а масал эцар мегар долуш ду. И хелхар лардан деза вай, и атта хета ца деза вайна. Хелхар дукха дацдина а хаза ца хилла, дукха дахдина а хаза ца хилла. Шен цхьа юкъ хилла цуьнан дуй, цхьа уггар марзделлачохь и дитинчу хенахь, делахь, ма хаза хьалхаделира и йоӀ, кӀант, ма хаза оьзда шен дегӀ лелийра оцу йоӀа, ма чӀирх аьлла вара и кӀант, ма гӀиллакхех ца вуьйхира-кх шен хелхар деш хенахь. Оьрсаша ма-баххара, и хелхар аьлча, хелхар и развлечение яц, хелхар и йоккха философи ю, и этика ю, и эстетика ю, иштта оьрсийн маттахь вай аьлча. Цундела вай къоман хелхар дукха а деза, ша верг хьалхавала лууш ву, ну и шена лааре терра, и хелхаран низам муха ду теша, и муха лардан деза теша, и муха дӀалеладан теша бохуша, ша и хьалхавала оцу юкъе валале, оцу хӀуманна тӀехь мелла а тидам бан а беза, Ӏама а веза, ца хуучо хатта а деза. И хелхар чӀогӀа деза ду, и лардан дезаш ду, хӀунда аьлча хелхар вайна юкъара дӀадала йиш яц.